Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back to channel. Hari ini aku mau mukbang alias makan ini mie ya. Mie apa sih namanya? Mie goreng. Jadi hari ini aku mau apa? Karena kalau kata Neni itu besok ada typhoon. Jadi T8. Jadi hari Sabtu, hari Minggu itu kita nggak bisa keluar karena ada typhoon. Dan mungkin yang jualan-jualan juga pada nggak ada. Jadi hari ini aku harus beli stok makanan lah buat 2 hari. Dan si nenek juga dia pesen mau beli beras. Jadi aku buat ganjil perut, aku makan dulu ya guys ya. Nah ini tuh aku ada bawang merah gede gitu. Ada ini apa namanya? Rumput laut guys, sama telur, sama ini apa namanya, cabai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian ada yang suka makan ini nggak, bawang? Bismillahirrahmanirrahim. Ini telurnya guys.
Alhamdulillah. Thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum.